Аңса демеш жақынынан айрылу. Ең аяншылы, ауыр дәртлі қайғы бұл. Бұл дүниядан өтіп кеткен қаһарман. Жәннеттен бұл топырағың жайылып ал. Бір күн келер, бәршесі зор болады. Арал толғыр, бір күн келіп толады. Қой құрысын деп тілемеңдер еш уақытта. Құрып қалса ахуал шатақ болады. Жақсы ниет дегені бір ярым мал. Үміт етуден де басқа жоқ амал. Жақсы тілек тілеп жүрсеңіз достар, Аллах несіп етер, ниетім қадал. Келісірменші дейді қосығым оқып. Базылары күледі мазақлап сөгіп. Мейлі күлің хақаратлан беймәлел. Бәрібір қасыла қалмаспан сөгіп. Тар орынға таласыр кең дүниеде, таласу үшін келіп бедің дүнияға. Аллах берген хар бірімізде орын бар. Шүкір айтып, өтейікші дүниеден. Сетхан апа, шашыңызды орып берсем бола ма? Әумет берді, дәулет берді өмірде. Шын бақытқа мен ұтыбар бермеп пе. Аяғынан құламаса тәуірдеп, менің анам елі жақсы жүрдеп пе. Аяғынан құламаса тәуірдеп, менің анам елі жақсы жүрдеп пе. Anam baykuş yollarımda kutkende Elikimde vaxtımda bölmepe Keul kızım soğur bulup ketkende Jananamın qartayğanın körmepe Keul kızım soğur Adam bulup kalgandan Yer jetken son o sözümde jöndep pe Özüm birden adam bulup kalgandan Yer jetken son o sözümde jöndep pe Жан күйірім жаны күйсе мені де Ақыл берсе құлағыма ілмеп пе Жуырыппан бұл дүнияның кемі де Ал анама ас беруді білмеп пе Жуырыппан Кемі деп Ал анама ас беруді білмеп пе Сорамаппан қал жағдайын қызаға Ана жан деп тек тілімде сөйлеп пе Бір сөз айтса Kim yerge dur
kalganda. Anam yedi beni kökke örletki. Özüm birden adam bulup kalganda. Bir jetken son sözümde jöndeppe. Keşipedim eğer bolsan kasında. Hazır külüp sen anandı kuşakla. Hazır külüp sen anandı kuşakla. Barda kadırlayık, eşkimnin atanasının basına bunday jağdaylar tüspesin. Endi bugünkü videomuzda jımbaqlaymız. Like basıldı ımıttan. Kanalımızda ağza bolıp koyun.